Le chat botté. Texte Rachel Elliott. Illustration Sharon Harmon. Il était une fois un jeune homme qu'on appelait Jacques. Il n'avait plus ni famille ni maison. Son seul héritage était un chat, malin, doté de la parole. « Que vais-je devenir ?» se lamenta Jacques. « Laissez-moi m'en charger, mon bon maître, » lui répondit le chat en asticotant ses moustaches. « Offrez-moi une paire de bottes et je vous ferai fortune. » Jacques acheta donc au chat une très jolie paire de bottes rouges aux belles boucles d'argent. « Je vous en prie, mon maître, laissez-moi votre sac, » lui dit le chat. Le chat ainsi botté remplit le sac de belles fraises bien juteuses et de feuilles de pissenlit. Puis il s'accroupit à l'affût, ses yeux verts brillant d'excitation. Renifla le lapin gourmand qui ne tarda pas à sauter dans le sac. Miaou! Miaula de victoire le chat botté. Le chat botté se rendit sans tarder au palais royal. Il passa fièrement devant les dames et les seigneurs venus se prosterner devant le roi. « Votre Majesté, ce lapin est un cadeau de mon maître, le marquis de Carabas, annonça-t-il. « Oh, j'adore les lapins, répondit en applaudissant la princesse toute réjouie. Le lendemain, le chat botté apporta 2 magnifiques perdrix au palais du roi. La princesse était aux anges. « Votre maître est très attentionné, » lui dit le roi. Le chat botté continua ce manège chaque jour, pendant plusieurs semaines, en apportant du gibier au roi, qui s'en trouvait fort content. Un jour, le roi et la princesse voyageaient dans la campagne environnante. En apercevant leur carrosse, le sang du chat botté ne fit qu'un tour et il courut, ventre à terre, prévenir Jacques. « Vite, vite, déshabillez-vous et sautez dans la rivière !» lui hurla-t-il. Jacques n'eut pas le temps de lui demander pourquoi. Splash, il sauta à pieds joints dans la rivière. Le chat botté en profita pour cacher les vêtements de Jacques déchirés derrière un buisson avant d'alerter le carrosse par ses cris. « Aidez-moi, aidez-moi » sanglota-t-il. « Des voleurs se sont emparés des vêtements de mon maître, le marquis de Carabas, pendant qu'il nageait. » Le roi envoya chercher des vêtements au palais. Un peu plus tard, Jacques se retrouva assis à côté de la princesse, habillé comme un prince. Elle lui sourit. Il se sentit tout étourdi de bonheur. Mais le chat botté avait plus d'un tour dans son sac. Il devança le carrosse et courut à travers champs. Il croisa des paysans et leur demanda à qui appartenaient ces beaux champs de maïs. « Oh, ils sont la propriété d'un horrible et cruel ogre, » lui répondirent-ils. « Pourriez-vous dire au roi que vous travaillez pour le marquis de Carabas ?» leur demanda le chat. « Je vous promets que vous n'entendrez plus jamais parler de cet ogre. » Les paysans acquiescèrent et il courut en direction du château. Peu de temps après, le roi fit une halte pour admirer les beaux champs de maïs et de tournesol. « À qui appartiennent ces champs ?» leur demanda-t-il. « Au marquis de Carabas, » lui répondirent les paysans. « Nous travaillons pour lui. » Le roi fut très impressionné. Pendant ce temps au château, le chat affrontait vaillamment l'ogre. « Est-ce vrai que les ogres peuvent se transformer en toutes sortes d'animaux ?» demande-t-il. «
En rugissant sauvagement, l'ogre se transforma en lion. « Waouh !» dit le chat botté, ses yeux brillants d'excitation. « Quelle intelligence ! Mais je fais le pari que vous ne pouvez pas vous transformer en un animal plus petit que moi, railla le chat. « Oh, bien sûr que je le peux !» rétorqua l'ogre, piqué au vif. Et il se transforma en une minuscule petite souris. Miaou. Et d'un bond, le chat malin attrapa la souris et l'enferma dans une petite cage. « Tu es peut-être intelligent, mais pas autant que moi !» fanfaronna le chat botté. « Oh non !» Quand le roi arriva enfin au château de l'ogre, une douce musique emplit la salle de réception. Le chat botté s'inclina devant le roi en lui faisant la révérence. « Bienvenue chez mon maître, le marquis de Carabas !» murmura-t-il. Tous les habitants du château étaient soulagés que l'ogre ait disparu. Ils servirent au roi et à sa fille des mets raffinés et passèrent une belle soirée. Le chat divertissait le roi avec ses histoires pendant que Jacques et la princesse faisaient plus ample connaissance. Jacques et la princesse s'entendirent si bien qu'ils finirent par tomber amoureux. Ils souhaitaient passer le reste de leur vie ensemble. Quand Jacques et la princesse en parlèrent au roi et à la reine, ils sourirent. « Vous êtes bien généreux, aimable et bon, déclarèrent-ils à Jacques. « Vous avez notre bénédiction. » Jacques épousa la princesse et le chat botté devint un grand seigneur. Et dans le château de l'ogre, ils vécurent heureux ensemble.